Hello, dis Maríomh go dtí podcast ifredó le podcast Ogie. Sin mise an son an piano a ríist ag seint mo dhéad mar, cuid de mo dhéad mar péiscide, agus a haint go hana ghuna chumá a ríist. Ach cathúm má chuir sé sin isteach ar chlósa aine. Tá mé buchas a gháil I dús bara, actually, le go hainge a bhí ag trocht agus ag roinnt an podcast ar na meán hóisiirte, agus anna bhuaochtaí ar fad. Agus mór anna goibh ag tart aiseolalas anna dhearfach, agus aiseolalas anna úsáidech chumá. Ní bhuacha chéan ar constructive criticism is tócha, agus roinntí ag rá go bheith an podcast an tachtcata beáinín róada. So, banna mé tríalas é seo a chmád féhhain 15. Den nuaid a bhí roinntí ag rá agus banna mé tríalas sin ach nílis go an trisisiméin de rivan den nuaid, ach den nuaid íireach péiscile. Bhí mé ag roinnt rudaí ar Twitter an tachtain seo, agus ar Facebook, agus an tachtain seo thostigh mé ag baint níos mó úsáide as Instagram, agus ní raibh visagam go dtí an tachtain seo go bhfuil an méid sin múntóirí gaeilge go bhfuil cúntas Instagram acu bunathe ar an ábhar atá á múna acu. Tá múntóir Murphy is tólam, agus tá múntóir Meg. Bhí mé dangháil le múntóir Meg, actually, agus dhéann si rud ag an daní eastam chuir si an podcast ar an scéal a bhí ag ar Instagram. So míad buchas, múntóir Meg. Agus is tócha go raibh míad roiignis le Caibidil le dó, mar thá beag nach trí nóméid I mehanis agus ha mise an sa I caint raméise. Péiscile. Rud amháin eile, actually, sa raibh míad bhí cúpla duine ag lorg a chumra ar an scéal an leabhar amláin. Agus gealam díbh go mbeidh sé sin a tacht, beidh a chumra, beidir podcast den bheith chumra ar scéal amláin. Agus is féad le marála féil áthar bhfuil rud ag an deile sa fí plíne, rud ag an deile in the pipeline, mar a deir siad, ach níl manán éonrad eile a rá seachas san, ach thárad ag an a tacht. Péiscile, os glíonn Caibidil le dó le éile agus í caint le Charlie se an capel in San Guardian Cool, agus Bhínig mé díobh in san podcast dernach cad as a bhór mé an tanam le Charlie. Ach an rud saimúil miála seo ná go bhfuil éile a caint le Charlie agus tá éile buairthe féin a dhear fuair Sharon chumá. Cé go bhfuil Sharon an a thrána le. Agus is féidir cosúlacht a dheiscint an sa idir éile agus idir a mam. Mar an vertica buairthe fé Sharon. In aineoin bhfuil Sharon grána le héile. An dara rud meála seo ná is sais clas é seo a churma isteach déan gnó chun go mbeidh éile ag caint leis an gapel agus ag roinnt a cuid smaointe leis an gapel. Mar tugann sé sin smaointe éile don léthóir I bhfoirm chórá, seachas a bheith ag denmh chuirsíos ar na smaointe a bhí teibistigh de cheann éile. I chórá le capel chun a smaointe a nochta, is focail dacra sin beidir díobh de smaointe a nochta to reveal your thoughts is tócha. Sais cosúil leis sin tlí go ndeanfá soliloquy in Rama. Leanann sé roiig an son agus cíimiad go bhfuil difríocht isiciúil idir Sharon agus éile inis.
ní raibh uair dá raibh mar gur cúpla iad ar nó agus gur dhéachadar mar dhearmid sa roinnt tha focail againn nuair a éachan duine an cosúil le na chéile sa roinnt dermid tha siad annaí dheabhrach le na chéile so b'fhéidir gur féidir libh an focail sinne úsáid in bhóga d'oibre annaí dheabhrach sin anna ANA agus annaí dheabhrach DHEABHRACH ach mar is óildóin téann Sharon síos bóthar amháin agus téann éile síos bóthar eile agus sin an clí is tócha de roinnt déagóirí tasnaíonn athraithe ag tarlú agus athraíonn meon déagóirí uaireanta agus athraíonn íomhá iticiúil déagóirí ó am go habham. Níos déanaí i gCaibidil le dó tagamid trasna ar Jack de Gras agus seoíonn buachal go bhfuil an cár aige nó an ceár mar dhearmid sa roinnt Jack de Gras agus an Honda Civic agus fáiltíoch an leabhar seo sa bhliain 2011 agus bhí cuirsíos ar Honda Civic in san leabhar agus mar a tharla sé bhí amhrán anna cháiliúil i gcartaine na hÉireann the charts, the music charts in éireann amhrán le banna ceol dar bhanam nó dar bhanam mar thosaigh fós ann the Robber Bandits agus Horse Outside an tanam a bhíar arán agus bhí cuirsíos ar Honda Civic in san amhrán sin agus is cainam a bheith ag léamh an leabhar le daoine óga agus tháinig ar trasna ar an Honda Civic agus bhí ar fada gáire agus bhí siad i denmh úntaiste go raibh an Honda Civic istigh sa scéal. Jack de Gras hain an tanam sin cad as a bhór mé an tanam sin? Well, haithana go mar bhirt fleice agus Jack is anam do dhuineacha agus de Gras is anam an cluine atá ar dhuine eile agus fágamid sin mar a háise mar a dúir siad. Ina dhiaidh sin feidhmid amach go bhfuil Sharon ag cur i gcéal tá si ag cur i gcéal pretending go bhfuil tunscan of OSSP sin CSPE so your CSPE project ar siúlacha ar scoil. Now, aon duine a dhéanann stadéir ar an OSSP nó an CSPE beag cur amach a gcuibh ar beag is a gcuibh mar gheall ar an tunscan of seo. Agus is tunscan of é is tócha gdain plíos Jordan is seo a chuirnis. Is tunscan of éasca golóir ach bíon an ghráin ag roinnt scoláiríar agus ní dólam gur bhuail me le múntóir fós go daithníonn an rang CSP lo go mór péiscile hain sé héanam inis is ríist a bheith ag múna CSPE ach nuair thá sé got uair amháin an ag na seachtaine agus ní léon sais backup in íag sin bíonn sé sais dachar é bhúna. So péiscile bhí Sharon ag cur i gcéal nó ag intin bréige go raibh si ag denmh tunscan of CSP agus ar nós bréige sin. Tá éile in sa pharc nuair a Sharon nuair a Sharon take amach as an Honda Civic agus cíimiad go bhfuil hickey ag Sharon ar an mhanéal. Ná thosaigh gach duine is tócha cad sé hickey
agus chuintí ceist in orda sin chuintí ceist ar éile ruch nó ri isteach sa tiig agus concealer áil de chun é chur ar an hickey. Now is cainlam a ríist a bheith ag léamh an scéal seo le dégóirí agus ihre héan hí ar sais ciotach is se awkward. Tháinig sais mothúcháin ciotach sa rang nuair bhí den éigean ag léamh amach an hickey mar ar nó tuigeamíd go léir chun sa hagan hickey ar an mbunéal. Agus in orda ar sin na chalíní sna rangana a bhí nuair bhí mar ag léamh an Caibidil seo, bhí úntas orthú. They were highly surprised. Nuair a bhí is acu go raibh is agamsa na clasanna a bhíon acu, the tricks of the trade a bhíon acu chun hickeys a chlúdach le concealer. Concealer má aon duine a gaiisteach agus nachfuil is goibh cad a seathaí, sais midú a seathaí agus clúdaíonn sé suas, sais blemishes agus a rí mar sin ar an grecin. Agus tuigimid go dtí deireadh na Caibidile an son, agus banam tríal as sais críoch láidir a bheith le Caibidil chun iarracht déanamh den éigean de bheile chun an chéad leathanach eile, the page turner effect is tócha. Agus ag a deireadh an sa deir Sharon lena mam, há annach chuid á amhlaim agam. Agus cuéchann si asúil, she winks while she says it. Agus ar nó mar deir siad há double entendre i gceist an sa, so a double meaning. Mar ar nó níl Sharon a caint meall na rudaí a há amhlaim aici ar scoil, mar go bhfuil si tréis teacht amachchas handa civic le bócha le tá níos sinne. Ok, beag nach 3 i mehénis agus chur mé call-out anmh ar na meán hóisialta maidir le ceisteanna. Dúirt mé gin beidir ran ó Q&A ag an deireadh sa más rud ag go raibh ann. Ok, agus a cúpla ceistin sa. Ar grúpa Facebook há D an sa. Agus an cheiste há aici ná an raibhéon deireadh eile ar inting nó ar ainting agat seo leis an scéal. Is tócha bhí agus is tócha go raibh an rud a tharla ná bhí an críoch sin agam agus chur mé a raibh go dtí an teagrathóir é agus chur an eagrathóir ar neis nóta chum ag rá bhfuil do cinnte méad an gríoch seo. Agus an son thosaigh mé smaoine fé agus scrig mé cúpla críoch difriúil. Tá siad son in áit éigent, níl scum cé áit a thá siad inis, ach bhí cúpla option mar le críoch a chur leis an scéal. Agus bin an chríoch a fioc mé ar deireadh, agus bin an chríoch a bhí ar an scéal i dús bara. Ceist eile istigh an sa ar Instagram ó máiste ó Freagraím mé ráist limní chun sáú bháiste hasúla gom go bhfuil gachard go brá leat cábhfuil sé sa hanis. Ceann amháin is na ceistena péisce le ní féad le an cheiste chur sós os mo chóir sa ótha sin sa. Cé chó fada sa thóg sé orm cúpla a scríomh. Socha scrig mé thóg sé caiicí searm socha an buntaigh sa scríomh agus beidir a rábhlíonn an san an rud ar fad idir siar sa níor leis na heagraitheoirí. Agus ceist eile ige an sa an bhaim writer's block riamh. Well,
Dermid é bhinis an rud atá an 6 blach atá gom inis fé láthair ná tha méid múna ón mala agus tha méid gobar ón mala agus tha sé dechar díriú ar nobar uaireanta go háirithe nuair a haint tú isteach den ciste agus cinn tú go bhfuil job éigent le déanamh nó tha brúscar ar an uairlár nó tha rud ag an titithe as an mód taobh mus a gádaín agus tha gach rud eile le déanamh seachas an scríbhneoireacht agus seachas an múna. Ok, well, níos mú le rá gamsa ach beidir cúpla tasc a ághant díbh gur féidir libh a dhéanamh do bhór gcuidmúntóirí. Beidir tasc ibhrehéan, nó scríbhmach na cosúlachtaí a cheapann tú atá idir éile agus a máthair, agus an bhfuil éon difríocht idir éile agus a máthair chomh maith. Chomh maith sin, tharla achtra aisteach nó achtra at beidir nuair a tháinig searan amach as an Honda Civic leis an hickey agus an concealer, agus achtra aisteach, a strange incident, nó achtra at a bheithe sin. Beidir go bhaidh scéal nó cúntas nó aiste a scríobh ar achtra aisteach nó achtra at a tharla dot. Thasúlagam gur thaithin an podcast sin libh, ní éirigh le mé a chomád febhain 15 ach buna mé trialas é sin dhéanamh i gan cúpla lá. So go dtí sin, go dtí sibh slán, thasúlagam go bhfuil sibh slán sábháilte agus ag tuairt air dá chéile. Slán go fóill.